Ông cứ chọc. Ông cũng đã bắt cả một to cái trong đại ca để thì sạm đại ca hay to thằng đi bắt đầu đại ca chuyển từ cầm sạm thì bị cả cái đây lục khiêu sầm phón là mấy miền đầu cả và mà to ca tăng sông ruột đến đầu chụp bộ sạ xây luôn đi. Merci, Monsieur le Président. Bon après-midi, Monsieur Itzen. J'ai encore quelques questions pour vous avant de céder la parole à mon confrère Kung Samon. Lors de votre entretien avec les enquêteurs du Bureau des causes d'instruction en juillet 2008, est-il exact que Monsieur Isa Osman était également présent? Et il est exact également de dire que vous l'aviez rencontré avant cet entretien. Est-ce que vous vous souvenez à quelle date vous l'aviez rencontré? Et si je vous dis la date de mars 2001, est-ce que ça vous rafraîchit la mémoire? Vous avez indiqué que vous avez passé toute la journée avec lui. Est-ce que il vous a recontacté après cet entretien de 2001 pour faire des vérifications avec vous sur le récit que vous lui aviez donné? Entre ce premier entretien et le moment où vous l'avez revu avec les enquêteurs des juges d'instruction, est-ce que vous l'avez revu? Une dernière précision sur les personnes qui avaient des responsabilités entre 75 et 79 dans votre district. Est-ce que vous connaissez un certain Ban Sik, alias Ho? Et ma dernière série de questions, est-ce que vous connaissez un cham du nom de Nosatas? Thank you.
Est-ce que vous connaissez une certaine Ahmad Sophia? Ahmad Sophia got scholar. Et enfin, est-ce que vous connaissez un certain Souf Romli ou Youssouf Romli alias Li? Je vous remercie de ces réponses et je cède la parole à mon confrère Khun Samon.
เนี่ยมือจมูกគ្នាการគេចាប់ទៅណាអ្នកមួយជាមួយគ្នាខ្ញុំអត់ឃើញគេនិយាយគេប្រាប់ដឹងគាត់ជាក់ដែងដឹងជាក់ដែងហ្នឹងខ្ញុំដឹងទេលោកស្គាល់ឈ្មោះទេអត់ស្គាល់ទេងាប់ហ្នឹងងាប់អស់ដល់ហើយពេលហ្នឹងគេយកសម្លាប់អស់ហើយ បាទសូមអរគុណខ្ញុំសូមសួរលោកតេតតងទៅនឹងព្រឹត្តិការនៅភូមិត្រីក្នុងពេលដែលលោករៀបរាប់ថាគេបានចាប់លោកហើយយកទៅដាក់នៅក្នុងផ្ទះមួយនៅជាប់មាត់ទន្លេនោះលោកបានបញ្ជាក់ថាចម្ងាយពីផ្ទះដែលគេឃុំខ្លួនលោកទៅទន្លេ 50 ម៉ែត្របាទខ្ញុំចង់សួរពីស្ថានភាពផ្ទះហ្នឹងលោកអាចបញ្ជាក់ពីទំហំទៅតឹងបណ្ដោយនិងស្ថានភាពសាងសង់ផ្ទះហ្នឹងលំនាំយ៉ាងម៉េចដែរបានទេ ផ្ទះហ្នឹងខ្ញុំប្រាប់ថាផ្ទះហ្នឹងក៏សតេបូរ៉ានសបីជូផ្ទះហុងដល់ មុខ 6 ផ្ដោយ មាត់ 10 ទេហុងដល់ចាស់បុរាណយើងបាទបាទសូមអរគុណចុះបងអួយមានប្រមាណដែរបងអួយមកខាង 2 មកខាងកានេះ 2 បងអួយស្វាខាងមុខកង្ខយ បានចាក់សោអស់ហើយពេលខ្ញុំទៅនៅនោះចាក់សោគ្រប់បងអួយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ឡើងវិញតាមអ្វីដែលលោកមានប្រសាសន៍អំបញ្ញមិញនេះគឺបានន័យថាបងអួយមកខាង 2 គឺបានន័យថាបើយើងបែរមុខទៅទ្វារមានខាងឆ្វេង 2 ខាងស្ដាំ 2 អញ្ចឹងទាំងអស់បងអួយ 4 ត្រឹមត្រូវទេ បាទត្រឹមត្រូវបាទអរគុណអមិញនេះលោកបានមានប្រសាសន៍អំពីទ្វារដែលថាមានខាងមុខមួយខាងក្រោយមួយខ្ញុំចង់សួរបញ្ជាក់ថាក្រៅពីទ្វារតើនៅខាងមុខខាងក្រោយនោះមានបង្អួចថែមទៀតទេ អត់មានទេអខ្ញុំថាជួលមិញមិញស្វាមានទឹកខាងមុខដែរកង្ខយអត់មានស្វាទេវាយើងចាញ់ចោលអត់មានទេមានតែមិនអួយមិនមកខាងពីនោះស្វាមានទឹកខាងមុខដែរកង្ខយអត់មានទេបាទសូមអរគុណលោកមានប្រសាសន៍បាញ់មិញផងដែរថាទាំងបងអួយទាំងទ្វាគេបិទតាំងពីលោកចូលទៅដល់គឺគេបិទជិតចុះ ជញ្ជាំងវិញជញ្ជាំងធ្វើពីអីដែរជញ្ជាំងក្តារបានដានឹងអត់មានគៀជិតអញ្ចឹងទេមានផោងផោងវាវាយអត់ទៅបានអត់គៀងនេះឈ្មោះលេវាយមើលផោងមើលឃើញពីក្រៅបាទសូមអរគុណ ប្រហោងនោះប្រហែលជាប្រហោងធំប៉ុណ្ណាដែរលោកអាចបញ្ជាក់បានទេ ផោងផែនប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះបានបាញ់ខ្ញុំមើលឃើញគេសម្លាប់នេះឃើញប៉ុណ្ណេះបានមើលទៅឃើញក្រៅ គប់ក្តារហ្នឹងមើលតាមគប់ប្រហោងក្តារហ្នឹងណាអញ្ចឹង បាទតាមលោកធ្វើដៃមិញគឺទំហំប្រហែល 2 ម្រាមដៃទំហំប៉ុន 2 ម្រាមដៃលោកត្រឹម 1 សំទោសលោកអាចឆ្លើយជារង្វាស់ជាសង់ទីម៉ែត្របានទេ
ឬក៏ជាថ្នាំងដៃប៉ុណ្ណាលោកអាចពាក់កដាលថ្នាំងដៃឬមួយយ៉ាងម៉េចលោកអាចបញ្ជាក់បានទេពេលបាននេះបាននេះបានផងគាត់បាននេះបានអឺដើម្បីជាកំណត់ត្រាលោកអាចបញ្ជាក់អំពីទំហំហ្នឹងវាប្រៀបធៀបទៅម្រាមដៃលោកប៉ុនកូនដៃប៉ុនម្រាមដៃឬក៏ប៉ុនមេដៃអឺគាត់អត់ស្ដាប់មកបានផងកដាហ្នឹងមកលោកញ៉ាញៀមដងទៀតមើលខ្ញុំអត់ដាក់បានមិញបាទលោកបានលើកម្រាមដៃរបស់លោកដោយបង្ហាញពីទំហំបាញ់មិញនេះហើយខ្ញុំចង់ឲ្យលោកប្រៀបធៀបឲ្យបានជាក់លាក់ជាងនឹងបន្តិចទៅនឹងកូនដៃរបស់លោកឬក៏ម្រាមដៃរបស់លោកឬក៏មេដៃរបស់លោកតើប្រហោងហ្នឹងប៉ិនម្រាមណាមួយអត់ប៉ិនម្រាមដៃទេផងនោះប៉ាវាចន្លោះដៃយើងហ្នឹងប៉ាន់ចន្លោះដៃយើងផងក្តារហ្នឹងប៉ាន់ហ្នឹងប៉ាន់ហ្នឹងប៉ាន់ចន្លោះដៃខ្ញុំចឹងលោកអាចប្រៀបធៀបថាប្រៀបធៀបទៅនឹងមេដៃរបស់លោកមើលវាតូចជាងឬវាធំជាងឬក៏ម្រាមណាមួយវាតូចជាងឬធំជាងតើជាម្រាមដៃហ្នឹងជាកាត់ជា2ពលពុះជា2បានម្រាមដៃនឹងពុះជា2ផងបាទសូមអរគុណចុះនៅខាងមុខដែលលោកនិយាយពីផ្ទះទៅដល់ទន្លេហ្នឹងមានចម្ងាយ50ម៉ែត្រហ្នឹងមានដើមឈើអីដោះនៅខាងមុខទេមានដាំសើធំមួយកន្លែងមត់អញ្ចឹងនឹងដាំសើមួយដាំអីឈើអីទេពីដើមទៀតកុំអស័យ4 5កុំទៀតមកជួមុខផ្ទះយើងនឹងប៉ុន្តែផ្លោះហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងកំពុងដកគេឆ្លងដកគេកន្លែងហ្នឹងកាលហ្នឹងដកលើឆ្លងកន្លែងហ្នឹងមានដាំសើធំមួយកន្លែងហ្នឹងទៅមានដំណាំហូបផ្លែអីផ្សេងទៀតទេអត់មានទេតែហ្មងមានអស័យហ្មងជួមាត់ទលេនឹងជួបែងជាងនោះតែអត់កុំអស័យអស័យយើងកុំអស័យប៉ុណ្ណាដែរលោកអែមជាបានទេអាស័យនឹងធំដែរហើយមកគុំវា4ម៉ែត្រ3ម៉ែត្រណាស្ទឹងវា4ជុង3ម៉ែត្រគុំធំធំឃើញតែអាស័យជួមុតទលេបាទសូមអរគុណលោកអាចបញ្ជាក់ពីទីតាំងដែលលោកអង្គុយក្នុងផ្ទះដែលគេឃុំខ្លួនហ្នឹងខ្ញុំចាំបានសក្ខីកម្មលោកពីម្សិលមិញថាលោកនៅខាងក្រោយគេហើយបានជាលោកមានលទ្ធភាពអាចគេចខ្លួនបានស្រ័យចំណងហើយគេចខ្លួនបានដោយសូម្បីតែអ្នកនៅក្នុងផ្ទះជាមួយក៏អត់ដឹងដែរខ្ញុំចង់សួរលោកថាតើមានការផ្លាស់ប្ដូរកន្លែងអង្គុយនឹងយ៉ាងម៉េចដែរទេក្នុងរយៈពេលដែលលោកត្រូវឃុំខ្លួនក្នុងផ្ទះហ្នឹងពេលនឹងម៉ោងផែលម៉ោង7:08ម៉ោង7:08ម៉ោង7កន្លះពួកយុធាឡើងមកខ្ញុំនៅកង្ខយឡើងមកចង់រិចម្ដងទៀតទៅធូខ្ញុំវាដូចចង់ជួនោមជួនោមទៅជួនោមកាំងបែងជាងកយនោះពួកគេយកចង់រិចយកទៅបានទៀកកដាលខ្ញុំមកនោមគួយមកអង្គុយមើលតិចគឺមិនសិនខ្ញុំព្រឹងឲ្យវាធូរខ្សែគេចងទៅខ្ញុំបកទៅក្រោយវិញទៅបើកក្តារចោះអ
ăn ơi phụ dương nơi cho mùi kia ăn đắng đấy kê mới không mốc đúng không? Bà chơi khi ông xưa bị riêng tì tăng đại lộn coi nơi nông pe thay nắng thay đại cả hai pe cái chập lộ tới nè lộ ông coi nơi trăng gần lại ná này này tiệc không khôn nắng nếu bọn đông cái này đang ăn nó chum cái này đang ăn nó chít chít cái này nó đầy đầy chèng chum nào chộp đầy lưỡi cái này đang ăn đầy mâu cái này bà lục bên chợ hàng đam tha nơi không tiếc nó bị miền cái này chán chẳng bàn này tha lộ quy nơi chọn nâng chỉnh trang khẳng mốc rưỡi chỉnh trang khẳng cõi rưỡi khẳng chơi khẳng sám lộ ai bình chẹt bị ti tăng chẹt lẽ nào mới đời lộ quy ban thế nhóm nơi chỉnh trang khẳng thuyền chỉnh trang nâng nơi khẳng khẳng tiệc đa từ khó từ khẳng khói bình khi nó bị đào chèn đáy ban được khi nó cầm bụng to lớn xuyên rồi nhóm bị đào máu còn khói bình quỷ bệnh chèn càng càng sẽ nằm càng xuyên bà sầm ảo cún trước bây đại lục mơ khơi tu đại lục bình chẹt tha khơi tu cần nốt ôm mà nư cho vì từng nắng lục nơi trăng cái này nè nhóm nơi lên tia nắng để tia cho chấm non cho mùi kia nắng ốc kia nắng và chấm vừa hai thà lộn nơi lớp tia phần chấm trong su bình chẹt bị tì tăng nơi tròn lớp tia nắng lộn nơi tròn gần lại na lộn sập trong bàn thế nơi tia nơi tiếp ông trẻ nâng nó bài một chàng nâng và nơi hai cái nè mưa khánh cái nó được dùng nơi từ lẹ thức nâng nè nơi hai cái nè phụ dừng nơi nơi tiền nâng hai mưa tam và hồng cái đà nâng khánh được ốc cái nè nâng mà vùng chộp trong lòng lửa tiền nâng khánh được ốc lúc mưa khánh chắc ba thế vì pro môn đi mánh lúc tham miên đa mà xây cô mà xây buồn cùng nơi nơi tiền nâng ở đây có mà xây nếu mà miền khang nơi khang trong tiền dương nơi đây ban đây pro phong đo cái nón cái lành cái đầm sờ nó ở miền tê tê viền tê phải chít đầm mát không phải mát viền cái lành đo kì nữa mưa tiền mà sờ lại mà mòn khởi sờ lại khởi chít bạc còn mà xây bên nơi trong khang tè dừng đầy dừng nâng nữa đi mình được còn sờ mà đâm đấy khang nâng còn sờ mình được bài khang lệnh mình bà lúc chăm cho ai lúc bên chợ bằng thêm được bây giờ lúc mới lúc tha lúc bàn mới khơi nhà mà ngay vô là nghĩ để kê ô mình được nâng lúc nơi trăng cái này nè lịch tè nâng muốn đi lúc tha lúc cuối phía hàng cày cái đá đá bên này hàng cày chẳng phải lục mới lục từ từ nơi cái này nó đầm bảy mươi nước ba anh chàng nè nhóm quy nước ba anh chàng nè ba anh chàng nó khơi tăng bị cái tròn ô bị lục tiền một tiết nhóm mới tăng bị cái vô bị lục tiền mà chọn phần này chọn đáy vô một cái lành mục nọt nữa đỏ cái đỏ khò đỏ áo chào người đốt phù thông nó đốt mặc xài phải xàm sọc nè mặc xài đó nhưng khánh khánh trol một cái an nơi nơi mục bà xong một cuốn tiện tôn tên nâng phê đại lục rốt ruồi lúc ban mình chạy hàng đam tha miền pleียง phó nơi bên nắng
Look at Jam Kai Bantita, Jir Kai, Nada, and each num, one from Buddha just up and by. Yum, they play Kai, Kai never, you never playing when Black Kai, Nung Kai, Nakai, Kai, I knew on your day play on Sanka, Janam. Basamokun. Just turn a peep took the lay young might die. We brought look her, look band with Dong Mui, high look, Joe Hile, Nong took the lay. Look, I've been jet peas, turn peep took the lay band. Took the lay, fell so odd, nay so fell. Be look now, tow pile. I moved to coin, no military, no moved to coin. Moved to coin, look, long took no moved to coin, coin took an odd. Mulla moved in the theater. Took long one along Tom Maddie long goosom. When it happened and compounded, took long, we got the job arms right high. Bên nước tức chậm đắm sẽ rõ hơi. Bà, hãy tức hô khăn thế. Ồ, tức lấy mút, tức tròn, mút công trìa nâng, tức hô khăn, tức thông ta. Tức thông hô khăn, lại nông. Bà cho lúc hai trong ngày bảo mán khăn ông về đời lúc cho hai bọn đáy tam tờ lê nâng trong ngày bảo mán cái lô mát nhóm xe mán đăng bảo mán cái lô mình đăng đấy là xe mán nhóm chanh tới mong và mì mong pin đọc cái lá tôi đón long mong chết phơi chẳng thế và chết phơi mà phải mong buồn bắn đòn kháng tôi đồng phùng từ đây sẽ cho kháng một chết phơi đằng phần màn cơ lô phần màn cơ lô nhưng đằng phần màn tiếp nữa chúng chọn xu bình chia thành lục bàn chọn cắt từ lê cắt từ tưng từ lê rồi mới có tam kiên từ lê kiên chẳng hay chôm cái đàl chôm cái đàl tỷ lệ và là một một vùng trái nó miền co còn ở cái đàl tỷ lệ tới chụp cho nâng xem ra cái đàl tỷ lệ lúc ấy mình chạy pi bảo vệ tỷ lệ nó ban thế cái đàl tỷ lệ nó bằng lượng mưa màu trắng bao man rồi mét rồi cái bao man cái lô đấy nhưng thà màn đấy thay cái chul và màn cái lò mòn lò nên thà đấy đây có chul với và ni bệnh chứ ai đây phải buồn cái lò thay chul bay cái lò nhưng thà màn bà ở có những sông suối sông núi trong cõi muối địa tôn từ những pratica nữ có Paul bậc minh mong phải chia phẩm buồn sai sự phẩm phân tí lúc bạn nghỉ dưới ông bì cả trìm rồi bỏ thể hiến nông cả vay có phở hai bạn miền cả bánh khả nơi lại nâng phòng lúc ai bình chạy bì rồi dựa bê này cả trìm nâng thế bảo mạn ngay rồi bảo mạn mong đấy nên nhóm đăng chữ ba đây và là bọn cái nhóm ta kinh nốt phụ vụ ưu thế là một chục cái lãnh có phòng chấn đó
ມັນດັງປະມານປະມານថ្ងៃខ្ញុំມັນດັງដែរអញ្ចឹងខ្ញុំចង់សួរបញ្ជាក់តាកតងទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍នៅកោះផលហ្នឹងលោកដឹងតាមរយៈបងប្រុសរបស់លោកអញ្ចឹងមែនទេ Bạn nhóm đang đứng đây là bóng thay cái nhóm thế nhóm đang bên lưng thế đây bóng thay nhóm hot mọt tiệc cái nhóm nâng đẹp trên lô các bạn khơi nâng phê cho bỏ lô rồi có bạn tự đo tì tăng nơi nông cọp phò lưng thế toàn chân trong trời thế Bạn trên trời nhóm không tồn khả năng gì Bà xong ổn cũng lực xã xây, lực thiết nhóm ổn xâm đoàn Bà, xã mạng là càng xã lập khai cầm xã xây ít xến bàn chọc hơi Ông chấm rea ổn cũng lực ít xến Đại bàn chấm nai phê liên đồng biên đâm lấy Một đoàn khai cầm này dịp một ông chấm rea Nóng thần ạ, chứ xã xây nóng dịp bình thường ngay cả lòng bọn đi Hay xã khai cầm một lúc đang ai dự đủ một phía cử tiên Nóng ca xoay đoàn ca bất nông rừng cái đấy đi ហើយឥឡូវនេះលោកអាចបរិទ្ធត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬក៏គោលដៅណាដែលលោកមានបំណងចង់ទៅបានហើយសូមលោកជួបតែតំណាងល្អមានសុខភាពល្អបានទឹកដីសុខតែចម្រើនមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរមរួមជាមួយនឹងអង្គបុគ្គលិកអង្គភាពគាំពារសាក់សីនិងអ្នកជំនាញក្នុងការជូនលោកអ៊ីតសេនបរិទ្ធត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានរបស់គាត់ឬក៏គោលដៅណាដែលគាត់មានបំណងចង់ទៅបានហើយនឹងឲ្យអញ្ជើញដើមនឹងរដ្ឋមន្ត្រីដែលមានអាសនៈ សួស្តីលោកដើមម្ដងរ៉ាប៉ាវិនីតើលោកឈ្មោះអីបាទឈ្មោះសុខពុនយាមីនតើលោកកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាលោកចាំដែរទេឆ្នាំ 1994 បាទអរគុណហើយលោកពុនយ៉ាមីនតើលោកមានទីកន្លែងកំណើតនៅកន្លែងណាលោកកើតនៅទីកន្លែងណាលោកចាំទីកំណើតខ្ញុំនៅភូមិទី 5 ស្វាយឃ្លៀងស្រុកកុយឆ្មាខេត្តកំពង់ចាមចុះទីលំនៅបច្ចុប្បន្នរបស់លោកតើលោករស់នៅទីកន្លែងណាបច្ចុប្បន្ននេះ Nơi phung khung ta đá có bọn đá thì phát khát ở lời nơi khát bụng khu mông vinh. Bà ổ cun thầy lộ bà có một đồ bò đồ xì thừa bây đá sắp thằng ấy. Thừa
ធ្វើស្រែចម្ការធម្មតាលោកអាចប្រាប់ដល់ខ្ញុំរះបានទេថាឪពុកបង្កើតរបស់លោកឈ្មោះអីហើយម្តាយបង្កើតរបស់លោកគាត់ឈ្មោះអីឪពុករបស់ខ្ញុំឈ្មោះសូហ្មានហើយម្តាយបង្កើតរបស់ខ្ញុំឈ្មោះយ៉ាហ្វាទីម៉ា បាទអរគុណហើយលោកពុនយ៉ាមីនចុះប្រពន្ធរបស់លោកឈ្មោះអីហើយលោកមានកូនប្រមាណអ្នកប្រពន្ធខ្ញុំបាទឈ្មោះហៈហ្វាទីម៉ាហើយកូនមានកូនប្រពន្ធនេះបាទអរគុណហើយលោកសុសពុនយ៉ាមីនជាចុងក្រោយបង្អស់នៃការផ្ដល់សេចក្តីកម្មលោកក្នុងឋានៈលោកជាដើមម្ដងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យ លោកមានសិទ្ធិថ្លៃរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាសនកម្មដែលកើតមានចំពោះលោកនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យប្រសិនបើលោកមានបំណងធ្វើដូច្នេះអង្គជំនះនឹងផ្ដល់ឱកាសនឹងជូនដល់លោកនៅចុងក្រោយនៃការស្ដាប់សេចក្តីកម្មរបស់លោកណាបាទអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានការសម្ួយស្ទួននៃវិធានផ្ទៃក្នុងអបតកអង្គជំនះផ្ដល់វិធានការជូនទៅសហមិត្តវិនិយោគមុខដំណាងដើមរងរដ្ឋមន្ត្រីសួរដេញដោដើមរងរដ្ឋមន្
ដោយសារមេធាវីនៅមុខតំណាងដើមរងរងនេះរួមទាំងសហប្រញ្ញាមានរយៈពេល 2 វគ្គនៃថ្ងៃសហមនការក្នុងការសួរដេញដោលសាក់សៃរូបនេះដើមរងរដ្ឋប្រវេនីដើមរងរដ្ឋប្រវេនីរូបនេះសូមអញ្ជើញបាទសូមគោរពលោកប្រធានលោកស្រីចៅក្រមមេធាវីនៅមុខសូមផ្ទេរសិទ្ធិនៅក្នុងការសួរដើមរងរដ្ឋវិនីសោះពុនយ៉ាមិនជូនលោកមេធាវីឡាវជុនធីហើយ នឹងលោកស្រីម៉ារីគីរូនិងបន្តសំណួរបន្តពីលោកមេធាវីឡាវជុនធីសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតបាទអរជំរាបអនុញ្ញាតសូមអញ្ជើញសូមគោរពលោកប្រធានហើយសូមគោរពអង្គជំនុំជម្រះទាំងមូលខ្ញុំបាទ ឡៅជុនធីដែលជាមេធាវីតំណាងដើមដឹងរដ្ឋបាលវិនីហើយខ្ញុំមកពីអង្គការជំនួយផ្នែកច្បាប់នៃកម្ពុជាហើយសូមជំរាបសួរលោកពូមីនដែលពេលនេះខ្ញុំនឹងជំរាបសួរឲ្យលោកពូដែលពាក់ព័ន្ធនឹងបទពិសោធន៍លោកពូដែលបានឆ្លងកាត់នៅក្នុងរបប កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ2015ឆ្នាំ1975ថ្ងៃ17មេសា1975រហូតដល់ថ្ងៃ6មករាឆ្នាំ1979បាទជាដំបូងខ្ញុំបាទសូមជំរាបសួរលោកពូថាតើលោកពូបាន ក្រោយឆ្នាំ 1975ហ្នឹងលោកពូនៅឯណាហើយគេមានបជាឲ្យលោកពូចេញពីសុខភូមិដែរអត់ទេខ្ញុំសូមមានប្រសាសន៍ជម្រាបលោកមេធាវីថាមុនឆ្នាំ1975ខ្ញុំនៅភូមិស្វាយឃ្លៀងនៅឡើយ បាទចុះនៅក្រោយឆ្នាំ 1975 ហ្នឹងនៅភូមិស្វាយឃ្លៀងដែរឬមួយនៅណាអញ្ចឹងខ្ញុំជម្រាបថាមុនឆ្នាំ 1975 ខ្ញុំរស់នៅក្នុងភូមិស្វាយឃ្លៀងនៅដដាលភូមិកំណើតរបស់ខ្ញុំ ហើយក្រោយឆ្នាំ 1975 គេជំរាបខ្ញុំទៅនៅហៅថាស្រុកដំបែខេត្តកំពង់ចាមស្រុកដំបែឃុំសីតាភូមិស្វាយក្បិតនៅខេត្តកំពង់ចាមទៅនៅមុននឹងបន្តិច
pi le pu nư khnong phum sok nung ta mai khmai ko hom kot ban thveu avai te lue lok pu kot do chea bong boun ne chun chit cham nư ti nung khnyom uroh nau khnong phum svai khlieng nung rahou tăng bị cầm nát như mò trước khi ông chọn cắt bỏ vào lại bức sa nứng rìa cà khi ông dạy khơi thả muốn cho nam bồn bồn rồi chất sập ram trước đầm nã ca ca đừng nằm bỏ vía cứ muốn bỏ vía ca muốn bỏ như vô mai bỏ vía là ó na vía khôs na ó vì chọn thả chua dương nôm khi nia đam bay rụm đỏ chiên ấy chen chon chen chó hai vị thân dụng mai là o hướng sát na hướng ấy ăn miếng bánh hai thế là hốt đại chúng nam một bộ một loại chất sập ram ba rụng đó không ping hơi anh chị đúng mình biết con làm món bà xong một cuốn lớp thiên nhóm hai chị trời xong nông po lớp thiên làm bay ណែនាំដើមបណ្ដឹងរដ្ឋពេលនេះអំពីការប្រើប្រាស់ពាក្យសម្ដីក្នុងការហៅឧទាហរណ៍ថាជាភាសាខ្មែរប្រើពាក្យថាវានៅវាដឹកនាំប្រទេសអានេះបើយើងនិយាយទៅពាក្យខ្មែរថាវានេះវាសំដៅទៅលើសត្វឬក៏វត្ថុហើយម្យ៉ាងទៀតនៅទីនេះយើងមានជួនចាប់ចោតដែលត្រូវ ចាប់ប្រកាន់ថាជាថ្នាក់ដឹកនាំនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដូច្នេះបើយើងប្រើពាក្យថាវានេះវាហាក់ដូចជាការប្រមាថបាទសូមអរគុណ ខ្ញុំ សូម ជម្រាប ទៅ អង្គ ជំនុំ ជម្រះ បាន ជ្រាប ផង ដែរ ដោយ សារ លោក ប៉ុន យ៉ាមីន គាត់ ការប្រើពាក្យពាក្យរបស់គាត់នឹងដូចថាគាត់យល់អត់ច្បាស់ហើយគាត់ធ្លាប់ជាប្រើជាលក្ខណៈភាសាគ្រីមនៅក្នុងប្រទេសយើងនឹងបាទលោកសម្រួលនៅសំណួររបស់លោកឲ្យបានស្រួលទៅហើយលោកឲ្យស្រួលធ្វើម៉េចឲ្យដើមរឹងរបស់នេះនឹងនិយាយឲ្យចំចំនឹងសំណួររបស់លោកឲ្យខ្លីទៅបានហើយបើលោកដឹងចឹងហើយលោកតាំងសំណួរឲ្យគាត់អត្ថាធិប្បាយប្រហែលអ្នកប្រាជ្ញហ្នឹងប្រហែលជាមិនអាចចប់ទេប្រាប់ថាយើងមិន ទៅបីបាត់បងពេលវេលាក៏ដោយយើងមិនបដ້ອຍពេលវេលាហ្នឹងបកកាលំបាកដល់គោលដៅដែលយើងត្រូវសួរបន្តទៀតទេដល់មិនដឹងរដ្ឋបវិនីលោកពញ្ញាមានសូមលោកប្រើប្រាស់ពាក្យពេចន៍ឲ្យបានល្អព្រោះនៅទីនេះយើងដំណើរការវិភាសាបកស្រាយកិច្ចការច្បាប់យើងធ្វើច្បាប់គឺបានធ្វើប្រព្រឹត្តតាមដោយសេចក្តីថ្លៃថ្នូរច្បាស់លាស់យើងមិនធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់បុគ្គលណា នៅឡើយដូច្នេះយើងគ្រាន់សូមឲ្យនិយាយអីបានពាក្យពេចន៍ឲ្យបានសមរម្យហើយគោរពគ្នាទៅវិញទៅមកបាទអរគុណពូអម្បាញ់មិញអង្គជំនុំរះបានជំរាបពូហើយការប្រើប្រាស់នេះវាជាការប្រាពាក្យដែលគួរសមហើយមានការគោរព បាទបន្តទៀតខ្ញុំអម្បាញ់មិញលោកពូបានលើកឡើងអំពីការហេតុការណ៍នៃការឡើងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ដឹងថាតើក្រោយពីប្រមាណខែហ្នឹងមានហេតុការណ៍អ្វីដែលកើតឡើងនៅក្នុងភូមិស្រុករបស់លោកពូ ខ្ញុំ សូម ជម្រាប ថា នៅ របប នោះ រយៈកាល នៅ ក្នុង ឆ្នាំ 1975 នឹង ដដែល អញ្ចឹង របប នោះ មាន ការ រៀប បន្ទឹង ពី បញ្ហា សាសនា បង្ខំ ឲ្យ ស៊ី សជ្រូក ហើយ បិទ មិន ឲ្យ សំយ៉ាង អ្វី ផ្សេងៗ ទៀត អញ្ចឹង វា ប៉ះពាល់ លើ អត្តសញ្ញាណ របស់ ចាម ខ្ញុំ ហើយ ធ្វើ ជា ពិសេស ការហូប ចុក
mình chưng hộp mình chẹt chạy được bọp hộp mình chẹt mình chưng bằng khom ai phơi cá thun ngô bằng phớt địa khán giả ruộng nơi tiếng ong nuôi hoa phơi ai nhom chậm ở rầm khăng bằng phớt lừa bánh hà cá ruộng nơi học cuốn bánh mít lục bu ban được làng vì cà ham khọt rồi bỏ hàng mài hóm thà là ta cà ham khọt bỏ kia nưng ham khọt từ lư cà nình dây phía xa rồi mùi ham khọt tiếng ca cờ rúp bồ chia tiền. Ca ham khó tiếng ọc nú vì khi nhóm chọn một chiếc lăng vinh thả chia phía xa chọn nó đưa bánh hạ phía xa phía xa chám thì mà nói gì chám đi ấy đôi khi ông chị mới thả ta tăng vì hộp chọc tăng vì sự địa vị á sấy sấy ai cắt sọ trước một bên ni Islam ở miền đi những việc liệt khả năng nó hết phước ở khi ông chậm ở rom rồi lấy đôi lủng ba lúc bú thả khi hàm cho ở rương bánh hà hộp chọc nóng ta khi bậc khom ở dương hộp rưu mùi ọt bậc khom tí khi đạo ở dương hộp. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nhưng chúng ta cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nhưng chúng ta cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nhưng chúng ta cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nhưng chúng ta cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nhưng ta miên ca nay nom ở ba lối ta ở thưa bài nặng khi ông sôm chia lộng mê tivi su khi ông yol tha miên ca nay nom yang na yang na nữa sôm chia bạn ở quân phú đời xa chứ thật ta miên ca bao của chung chung chia nơi phùm nắng bạn khi chỉ miết thà thưa ấy từ ham thưa ấy khi mình ở thưa chẳng ta miên ở chung nắng đẹp nhôm sông chụp riệp thà cô ca ở vầy đòi đặc kỳ miên cô ca mó cái hai chùm ọc nế khi đám bấy chụp riệp mà sắp sai vì cô ca thì ọc nụ chứng khi ọt miên thà ô lịch lưu tam đi thà ê khi mà ọc hộp tê che cho lưu tam nế ọt tê cô ca vì miên bật thiên sẵn co kê sợi dãy cái hai mọc chùm rưu bật thiên không kê mọc chùm đã cô ca mà xung là bố chlòi nơi tí ní cứ chlòi ở vấy cứ chùm riếp tới ong chùm nông đồ rè mình chlòi và to tiết thà ta nơi bếp đài miên ca và chống hàm được chứ nét cho nét đài bàn bập rứt tới lư ở vấy đài chỉ ca hàm nắng
Tại kỳ thư giang đồn nịch. Chúng xôm chùm riêng. Tôi đo lòng chùm nâm chùm riêng. Ôi chùm riêng thà. Cả nà bà đức nhóm niềm xa mà anh thà. Bà xinh dễ nổ nà mua hai bà chăng nâng cô ca rô bà phía mũi. Cứ vị trọt thật mặn. Chân hai chỉ rơi rơi. Sập rậm vía chạp tròn. Rõ là giúp ăn miên luộc tha đây là mặc khái tha mặc phây ngay trong khục khục và chân bị chạp tới miền phụ có chạp tới miền đùi thà mà giúp buôn phèm nè rồi có đọc nè chân khô ca rồi bảo vía ban nay thà dân do thà nè nó hơi việc khó vì cô ca để vía lực láng rồi nè nó nâng phải chăng nâng bùi vía chân vía vía chăm tới sùng ngăn giúp láng vía mà chạp chọn đại thế sai hiệu tư mà. Ông cún xâm tố phú phú lọt ngọt từ phở bị vía thì thấy chọn chủng nô thả vía nắng chia bọc cua nà đôi thả mề phu mề khôm rồi môi càng nà chẳng mà ông bánh mính phú ban lực làng vì chủng nội ni thả min cà chạp thả phú đăng thả nồn ná chỉ nẹ cháp hay kì cháp nắng cháp vô tờ ná kì chặt bị thi nửa ca dạng mạch. Sau bằng tố, ông dùng dưới rìa, ai chùm rìa. Họ, cái nhóm thơ lọp tình dây vì chỗ đuôi thạ thông đá vì miền ca chứ chậm vì dù luôn mà hơi những thông đá dừng dây sầm anh thông đá thà vía vía thôi. Phần việc xâm nang là ơ, xâm rạp nhu, xâm rạp quốc. Đúng nạ ca nó, miền chụp bạm ca bia quốc xung bây đặc nhu, dây khó mà mắt kì bà cánh đấy. Ta xâm rạp âm nang quốc, xâm rạp chi chân nơi cao nô. Có thư tam ổng bơ chất, bình chia tam sạch tha bắt lọ quốc tam ổng bơ chất. Ní xâm nang là ơ bọc quốc. Ta xâm nang à cỡ xâm rạp chi chân cao bà chia. Xung bú chlói. Bà, à lời khiêm sao bà tố. À, nhóm sao bà tố. Họ thông đa khi họ thọc cho ông sao vào nà ca xong mặt tôi chứng lúc mì thú vị xua đó cái mạch nà mạnh mến khi chọn được đàn thà miên kì chạp mà nữ thà tá nô ná chì nạ chạp ai kì chạp vô tờ nà kì thua ở vấy tờ lưu nạ tờ nô. Nhâm xôm chùm riêp ông sa văn ca khi chăm ẩn nô nhưng khi nhâm ẩn ai dô ban thả thì hiện nâng nhưng khi nhâm khơi nhịp bác nâng phân nếc nhưng phụ chlọp khôm rước có sân sọc sọc hay khi chăm khi nhâm mến sân than đang dô từ sùm lập tế nhưng khi dô từ đạm một tí không khiến nâng sân sọc sọc nhâm tấn chí ba hình chân có bân đá. Nhưng mình ảnh thả ô cái dô tập sập lập. Bắt đầu bằng nhẹ nụ rùa mò vinh hơi. Nơi đó sập ngay nó bằng nhóm kích chứa ở dụ vinh chìa mà rồi cho nam ơi. Nhưng mà khơi mò thế. Nhưng bà này sạch ta ăn chùm niên chùm nụm dưới rẻ thằng ô. Bị phía lưu bánh hà. Nâng tư bà xâm thả dô tập sập lập nhưng thay vào kho. Nâng chụp bạm thật nhóm ảnh khơi thả dô tập sập lập. Nhưng vì anh ấy chỉ hai phát nhóm trong mình chìa. Ở khơi ra bằng nâng. Xong lúc ưu chùm hiếp tự ông chùm mùm ra. Thà ta ca chắp nâng chắp chùm phút nẹ đẹp và phớt cầm hốc ở vầy. Nhâm xong chùm hiếp. Ông dùm nâng chùm rìa. Thà khi mình ách đăng thà phi cùng phò. Nghĩa đà kì chậm tiêu tử nâng. Khi mình ách đăng thế phò. Xung khăn bằng phát. Dương mình ách vô sông thà nâng nâng việc khó. Nhưng nó việc khó cho. Nhưng chứng cô ổng nóng về trong chậm nâng ná. Khi chậm mong ổn miên cùng phò thế. Chỉ cho nâng à khá làm tầng sổ lầm pinh phong.
พี่ดาวนั่งหอมตั้งดาวพองนั่งหุ่นจับเคลียร์ได้ถักเดียสะปรามสะประมุ่ยพองได้นั่งมันก็เรื่องใส่พองยังคู่ยังจับอารมณ์ถักเคลียร์เป็นตัวดอกแบบนั้นยังว่ามันหาขยมอ่อนยอลยังคู่ผมน้องไปจับนั่งไปจ้องจับในน้ำใส่เดือดเวียมองบ้านต่อคุณลูกปูท่าบันมิ้งท่าตาคีจับหายคีไปจูนตื่อท่าสก๊อกตาสก๊อกหน้าจูนตื่อเหมือนที่สก๊อกสก๊อกหน้าคีไปจูนตื่อเหมือนที่สันสก๊อกสก๊อกชมาขอบคุณทัตตาการเดอร์ลูกปูบานชุกในขนมคุมสกนังมาเฮ้ยทัตตาเกลามาทิศมีนกาทับผมโม่กำลังนี้ดำไปประชังได้ออกខ្ញុំសូមជម្រាបអង្គសវនាកាទាំងអស់ដំណាក់កាលនោះខ្ញុំក៏បានបបួលគ្នាមួយចំនួនផែ7នាក់នៅរយៈពេលនោះដោយសារការរស់នៅដោយលំបាកមិនអាចរស់នៅបានហើយដេកចាំនឹកឃើញថាបើសិនជាយើងមិនរើបម្រាស់ទេយើងនឹងដេកចាំអត់ដៃចាំតែវាយកទៅសម្លាប់តែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងខ្ញុំមិនដេកនៅស្ងៀមបានដោយសារខ្ញុំមានពួកម៉ាក់ខ្ញុំ7នាក់អញ្ចឹងខ្ញុំជំនុំគ្នាដើម្បីក្រោកឬបំរះក្រោកតស៊ូខ្ញុំដឹងហើយថាខ្ញុំតស៊ូទៅវាស្លាប់ខ្ញុំយល់ថាវាស្លាប់ព្រោះខ្ញុំអត់មានកម្លាំងទៅបាញ់គេប៉ិនវាស្លាប់គេបាញ់នោះវាល្អជាងស្លាប់គេយល់ទៅសម្លាប់អញ្ចឹងបានខ្ញុំនាំគ្នាដើម្បីបបួលគ្នាដើម្បីក្រោកប្រឆាំងជាមួយពួកពួកគេនោះតើនៅក្នុងចំណោមនោះនរណាដែលជាអ្នកប្រម៉ែប្រមូលនឹងប្រមូលកម្លាំងដើម្បីធ្វើការប្រឆាំងខ្ញុំសូមជម្រាបថាពេលនោះមានរូបខ្ញុំផ្ទាល់ហើយឈ្មោះលិបវណ្ណម័តម្នាក់ហើយឈ្មោះស្លេះតាមម្នាក់អញ្ចឹង3នាក់ហ្នឹងជាអ្នកប្រមូលកម្លាំងបាន7នាក់អញ្ចឹងដំណើរការយើងរៀបចំបាន7នាក់ហ្នឹងហើយក្រោយមកខ្ញុំក៏មុននឹងបែកការដែលមានសកម្មភាពហ្នឹងខ្ញុំក៏រៀបចំកម្លាំងយាមខ្ញុំក្តាប់បានថាជប់នឹងគេអាចនឹងចាប់80នាក់នៅក្នុងភូមិនឹងដោយមូលហេតុជារឿសអ្នកណាក៏ដែលចេះខាងថយអ៊ីស្លាមនឹងអញ្ចឹងគេប្រមូលគេសម្ដៅប្រមូលចាប់ទាំងជប់នឹងតើមូលហេតុអ្វីបានលោកពូដឹងថាគេនឹងចាប់80នាក់ហើយ80នាក់ហ្នឹងអំបញ្ញមិញពូបានបញ្ជាក់ហើយថាជាអ្នកធ្វើអីហើយដូចជាស្ដាប់មិនសូវច្បាស់ខ្ញុំជម្រាបខាងដើមតិចផងខ្ញុំនិយាយដូចថាវាយូរហើយខ្ញុំមិនអាចដូចថាចាំបានឃ្លាវាច្បាស់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាថ្ងៃហ្នឹងគេហៅថាថ្ងៃរយ៉ាថ្ងៃសៃបួសសៃបួសបាទជិះវាមិនដាល់ទេហល់ដងមកសំបីថ្ងៃបុណ្យអីដែរគេឲ្យធ្វើដែរហេតុអីថ្ងៃរយ៉ាម្ដងហ្នឹងវាឲ្យធ្វើ
vì bạn ai thư bạn ai cặp cô cặp ấy chương tham gia cam vị thi nó vì miền ở đây mê được nòm không sạch na nâng mê được nòm thò ni mê nòm thò nú vì tràn ấy khi mình đăng luôn thà khi có phung được tam tan trong ai về lịch lô à nẹ na chỉ nẹ được nòm Islam nữa chứng thì bạn ở thơ nhưng ở đăng luôn chứng những thơ thông đã sập tại dục nấn trong đập bám phò à à ôn cho đôn mua trong nó một sợi tam nó vía thơ ca nữ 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 dù tròn phum tăng cái hai được chúng cái bàn này nón thả chú bá thả phum nấn thử chăm mang nơi lại nâng nơi bằng cọc luôn ba sọt nghĩa dục nâng bà anh ấy chỉ hạt phò bà cuốn chứng ban sẽ đây tha ngày nóng kịp bạc ao dương property bà thật ta bằng to từ tiệt miên riệp chom pan ca ấy cho ban lo tha ta dương cầu lao nâng dương nâng bất chăng đó cầm rập na rư mùi đăng thạc ca bất chăng ní mình tự tu ban là tập hồi thế khi ông yol ban thà khi ông mình ai tự tu là tập hồi ở vây pi cô bẩm nong trong trong bán đi gặp con trai bà xin chỉ khi mình thớ được khi ông chìm rập lực bồn chẳng thà bậc khi mình thơ trong nơi cũng được làm chứng liệu khả đại khi thơ nâng cô mà giang đây khi ai bỏ một ai xa để chúng mua vài sọc nhẫn khi vô một đợt chọn oh chứng bị bắt băng ai chúng mua nâng tới vì tôi làm từ đến cô mà ai chấp bàn tập pin nữa đây hay miên chúng mua để thời chấp nếu lục hạ mặt nó của họ đây còn chấm ở tuần chứng chụp đất ai xa nâng pin lại bạc bò cả láng mong khi có cái là anh tí xin lại ca chứ nơi cái bài tiệc nơi cái bài tiệc nhóm nâng chứng khi vô ai cái xa để chung mua cái thời ca chạm bà mát mắn nhưng vô một đất chọn oh. Bà bọn chị đồn mua khi hạ mắn nó còn miếng chung mua chạm đây có bọn đi chạm toàn bán đấy tế tạng sợ ý đấy thì có tế tế hơi đừng so him bàn pì nĩa toàn bàn pì nĩa chứ tu làng mó bụi bia có tranh tranh từ mình bạn học cuốn thật ta pratika đại ca làng nơi thằng ngày nút pu miền chạm thế ta pratika ca làng nơi thằng ngày nút thằng ngày ná cho nằm ná khai na hỏi miền nong nút cứ miền ca to tôi kia giang đôi mà đẹp nhôm sôm chụp riệp ngay đại về cát dục ngay thì đọc khai đọc năm bốn bộ rồi cho sập ram thật ta chập đau chân pi chụp nốt ná tôi chụp nốt ná hơi cả tu lao nữa vì tu láng đôi mà đạch nhưng xôm chùm riêp thà ca ca láng nơi phê dục ngay thì đọc nắng nhưng xôm chùm riêp thà khá nhóm dục nắng của phung nơi diêm bốc miệng nhóm chùm mọc xa lê ya saleh mania ya isa mania ya mat mania chứng khi mình đăng tư đại thầy chúc nó kì chập miệng nhiều năng hoặc thằng ngày muốn kì cho bậc căn thà kì hai từ chúng kì bỏ ác ra thà luộc saleh ya saleh hay là ya sa nâng bọc ôn bậc cá này ya mat nâng á bùm ra ca nghĩ ai thì hiền được nol bắt cá bút bụ nâng bụ miệng nhiều năng ắt còn pinh đấy phải đam ắt khinh pinh phong hội vị kể chọn hai chân bà chứng ban đây thay dương lý chân dụng nó không phun được diêm thì diêm phải giờ mong buôn vì ăn miên bánh hà ấy cả láng thế
chứng chung hai à phụ mà phụ à nhưng mà phần nẹo máu nhưng bàn dây thà bây giờ người ta thương chấn dương ai ngọt mà bỏ chúng nó lại cái dương thời miền chúng nó cái chạm rồi chứng dương thương mấy ai việc tu dục nâng bằng việc bồng bò nhưng thay chân hội phụ năng thà với xuống nhưng với thà bà hành dòng tu hành thương mấy bà hành được hiệp kế lại kỳ đề cả đấy cái chạm dương rồi à lời đó miền miền cam thì mạnh miền miền vị thi na đại dương thừa tu nhâm tha à lời tam anh nhâm tha vụ anh gì em nơi nâng thuộc anh từ yosco này anh nhưng chúng nhâm ta từ yosco ta yosco nhâm hai phụ đứng chun ta buồn nè nhưng nơi gì em nâng ta bay nè à buồn nè đồng chôm yosco là anh ta sẽ nó bỏ cái bật mình ở xem giáng cái yosco ở ta sẽ ở từ tục ta sẽ nè nè thay ra sao về hía đó và chứng hai từ xe nó phải chỉ mong buôn chiến rồi họ hiệp tân là mong buôn hôm nay phải chỉ mong đóng rồi mà từ à hai giờ score mó từ xe nó có giờ score ở nhóm ta trong giờ score mó hội phụ hàng chọp khum nó kia từ giờ score đây kia đơn là chám nha bằng cana tung score cứ bị thở kia bà chấn trong từ giờ score mó từ giờ score mó việc bật tia nâng kia mó việc mó tia nâng việc bơm nâng nhóm nâng lại nóng việc bệnh về một nhóm hỏi khơi một lần việc bị đàm chúng bậc nhóm mình sầm rách thạc nhóm luôn được cặp thế thời kỳ bệnh nhóm một chứng nhóm sầm rách chết thạc nhóm ngọt đó nhóm cặp ơi và về nếu vừa to hơi khi một lần bị đàm nhóm bệnh mà đàm nâng chứng nhóm sầm rách thạc nhóm luôn cặp về lúc nhóm cặp co mình thử đây và khai là những cái phe tới về họ đưa ra kỳ họ phát tài rồi, xong mà tốt, nhóm chạy thật phở về đó. Và thông báo vì chỗ là một nhóm ạc chết tên á đi. Và chân hướng hai mình chạy, bà nâng bà. Xong mà cũng, chúng nói thật ta biết là chú bật tế chả mùi nâng kháng chú lộp nâng hói. Ta miên ca bà nê đập bà tu bà tía hơi ao nó không phun nâng đại ọt bà nhóm xong chụp đẹp thẳng nhóm có sai oi nhẹ sai score nó oi vài score tung score nè ta tung score tới chân ban đôi thà vì tranh mò phiệt mò tổng o mà phun nâng mỏ á chân scam phiếm việc ca lang mà giúp nâng tổ phứ ha mà ngài nâng tương nghị tiết từ con tộc Việt đó, ông banh thì đang bị dục nó mới, con tộc cái màu hồng phật ấy đó, và mà thật ta nơi pin lúc con tộc hàng mài hòm nó cái màu phật pin sma man, cát nhưng màu đọp dục, thật ta con tộc nó cái màu sma man. Nhâm sôm chụp riệp tha bánh hà hưởng con tốp nhâm ọt dù là tha ô con tốp kì mò bì nà vô nhâm mình ảnh miên là tập hiếp từ mưa khơi đã con tốp nâng thân nạ vô nhâm ọt sôl đê hai bánh hà bởi dốt khía chập vì mong đại ca lãng tôi là mong đại mong pram chập nâng mong bánh cầm lương tôi cầm hưng thông châu không phùm nâng việc ai xa hình mong chúng khi mà anh xuân than ô con tộc nó mò vì bộ phục na ấy bộ phục na con tộc tầm bon con tộc sông ở đâu có con tộc mà châm ấy khi mà bàn đứng đấy bò dương kích ra vì ảnh dụng chỉ biết dương đây thật ta sau khi ca bởi dụt này to tôi khi này tới ta miên ở bởi chia chân slap đại ọt tế mới về là bây giờ kia nó việc cho mới miền khơi vì chọn sập tràn đây ban khi mà anh sơn than ôประมาณ ấy ประมาณ có vì nơi kim có ấy nơi trong cặp bột thấy bột ấy nó về vì miền tràn đây và
ខ្ញុំសូមជំរាបទៅអង្គជំនុំរះបានជ្រាបថាតើនៅពេលដែលមានការបង្ក្រាបហើយតើគេធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចទៀតទៅលើប្រជាជននៅក្នុងភូមិនឹងទាំងមូល ក្រោយពីបានដូចថាយើងក៏វាហុំពត់បានហើយអញ្ចឹងវាគីទាំងអស់ឲ្យចេញពីភូមិនឹងទាំងក្មេងទាំងចាស់ទាំងស្រីទាំងប្រុសអីចេញទាំងអស់ដល់ឡាយវាដាក់នៅក្បាលស្ពានប្រចាំហ្នឹងអញ្ចឹងវារើសឲ្យប្រុសទៅម្ខាងឲ្យស្រីទៅម្ខាងអញ្ចឹងលក្ខណៈប្រុសវាប្រមល់យកទៅដាក់ក្នុងសាលារៀនដាក់ក្នុងមន្ទីរពេទ្យអំទីពេទ្យកាលនោះមាន 15 ទេអត់មានពេទ្យទេហើយដាក់ក្នុងឡថ្នាំអញ្ចឹងលក្ខណៈនោះហើយវាធ្វើទរនកម្មតាមបែបអាចំណាច់ស្រីស្រីយកទៅដាក់ក្នុងវត្តវត្តខ្ចកវត្តស្អីដើមឈៃអញ្ចឹងហៅតែបណ្ដាតែប៉ុណ្្នឹង តើនៅពេលដែលគេយកទៅដាក់នៅដូចជាស្លាយៀននៅទីពេទ្យនៅឡថ្នាំតើគេមានធ្វើទរណកម្មឬមួយគេធ្វើការសួរចម្លើយឬមួយគេធ្វើអីទៅលើអ្នកដែលនៅក្នុងនោះទេ ខ្ញុំសូមជម្រាប ថា បញ្ហានៅក្នុងនឹងពុពេញទៅដោយទរណកម្មអញ្ចឹងលក្ខណៈកន្លែងហ្នឹងគឺកន្លែងគេសម្រាប់សំណាក់ដើម្បីគេជម្រើសមកតង់ទៀតអញ្ចឹងគេដាក់ក្នុងគប់មួយគប់50នាក់40នាក់នៅក្នុងសាលារៀននោះហើយគេក៏បានមកសួរចម្លើយ អ្វីដែលគេសួរសពបាត់យ៉ាងហើយគេចាក់ឈ្មោះទុងនឹងកសម្ងាយសួរពីដងហើយទីហ៊ានគេយោធាគេចាក់ឈ្មោះទុងនឹងហ្នឹងមនុស្សគេចាំសរសេរសួរថាអញធ្វើអីអ្នកណាបង្កើតចលនារបស់បងហ្នឹងអីសួរសពបាត់យ៉ាងខ្ញុំមិនអាចចាំអស់ទេពាក្យសម្ដីគេសួរហ្នឹងហើយយប់ឡើងឬក៏ថ្ងៃក្រោយពីសួររួច ប៉ែជាមួយថ្ងៃឬក៏ពីរថ្ងៃគេមកចាំទៅយកទៅមកទុបបួនប្រាំនាក់មកទុបមានដប់នាក់ទៅមកទុបមាន៣នាក់ទៅអញ្ចឹងគេរើសរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងអាខ្លះមាននៅ50នាក់នៅក្នុងបន្ទប់ក្បែរខ្ញុំនៅសល់តែ5នាក់ទេចាញ់មកជាមួយខ្ញុំអញ្ចឹងគេចាប់យកទៅតើលោកគ្រូដឹងថាគេយកចេញយកទៅណាទេ ខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំមិនអាចដឹងថាគេយកទៅខណាខ្ញុំដឹងប៉ុនខ្ញុំដឹងថាគោលបំណងគេយកទៅធ្វើអីខ្ញុំអត់ដឹងទេប៉ុនខ្ញុំឃើញផ្ដាស់ច្បាស់នឹងភ្នែកគេបដើរយកទៅមានចប់កັບ ពេលថ្ងៃគេដើរយកទៅខ្ញុំឃើញតាសម្រាប់ពេលយប់ខ្ញុំអត់ឃើញទេយកចាប់កាប់ដើរទៅខាងក្រោយមានភ័យកគីនៅម្ដុំហ្នឹងផែជាពីរបីម៉ោងបានត្រឡប់មកវិញអញ្ចឹងអញ្ចឹងគេលីចាប់កាប់ទៅអីទៅតែគេធ្វើមិនធ្វើមិនខ្ញុំអត់ដឹងទេថាតើនៅអ្នកដែលជាប់នៅក្នុងហ្នឹងគេឲ្យរបបអាហារយ៉ាងដូចម្ដេចណាក្នុង មកពេលក្នុងមកពេលគេឲ្យមកវែកប៉ុណ្ណាអត់ពេញមួយចានឆ្កឹះទេប្រហែលជាកន្លះចានឆ្កឹះទេព្រោះអត់មានក្រុមកទេកាលណាគេដាក់ធុងសាំងកាលណាវាងសក់បន្តិចគេហែកអាចដល់ទឹកទលេចាក់ថែមទៀតគាត់ថាឲ្យវាធុំធុំជាបបរណាហើយខ្ញុំអត់ដើរស្គាល់ជាតិប្រៃយ៉ាងម៉េចសោះរយៈកាលមួយខែ26ថ្ងៃហ្នឹងគេមកឲ្យស៊ីប្រៃស្អីទេ
nhưng chẳng hốt à tức bò bò nâng chôm xôm chùm riêp thà khuôn chùm tuol chùm si tăng vì xe lạc xe mai lăng xôm kê tự bắt chương thì hiên kê bà đà tới mới là kê nghĩa khả ná chùm đài chùm xe má do lạc xe mai đôi bác xe lạc ấy xe lạc nâng miền lạc chạy tư miền lạc bạc tư do mọ anh hiên xì mục viết mục kê tiết kì vầy nhưng chân do xịt nâng chạy cà ma thì cà ma nâng hơi chăm dục lang xong được xì được xì chân đam bây giờ xong nâng cầm lăng bò bò đại kì ỏi nâng mà nhớ ní chìa hạt phào chất thác nông chùm náu mô bù đè nẹ đè khốc lang chìa nẹ chít xin nâng nâng trừ bàn khang mai khóm nâng kì chập từ đá rư mùi ọt tì khiêm xôm chụp riêp nghĩa là chức sân đất chỉ mùi khiêm nâng chú mọc sẽ tạm nâng thì chậm dò tới ngày tìm bì nâng hả tới ruo nơi á tới nơi ban đập bì ngay đi thì chậm dò tới rồi ai chụp lạnh là vần mắn ọt nơi nơi có tụm sẽ làm đấy đi làm bì bây cho năm nâng đi អរគុណលោកមេធាវីឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយសូមឲ្យប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 3 សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការតាមដំណើរការមន្ត្រីរដ្ឋបាលការរដ្ឋមន្ត្រីប្រដាល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់ក្នុងចាំដើម្បីប្រតិទិនដល់ដើមដំណឹងរដ្ឋប្រមនីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលសម្រាប់នឹងឲ្យជួយគាត់ត្រឡប់មកកាន់កន្លែងបន្តសេកម្មក្នុងបន្ទប់តាមដំណើរការនេះនៅវេលាម៉ោង 3សម្រាប់